sorkar pen jasemet longle patta apharman Vasundhara pu kapangdak along abang ke jasemet Karbi Anglong arlo ke nanglutledet nangji. Lapen nanglut choklo pulotangte lake kasiksak thetan doji, athe lake online pinak, lapen online lo pulotangte online ke areng ke kelok chinilo. Komatsi kopima abang ke dak chinilo. Lasi Karbi Anglong arlo le nanglut choklo pulotangte lake bang jok amonit ta inglong aso kalinon kalangnon, Karbi kali kalangnon, dak abang ke longle apatta ke cho-endun melo pu lake thophlin lapuson abisar mandetpo. Lasi lake Karbi Anglong arlo ke lake nanglutnolo pini ta, mo non phi sita. Lalo lapen theni alam abang ke dak Karbi Anglong Autonomous Council a-CEM akehai Tuliram Ronghang pen kapangdakpon. Purthimi akemang pu amen asonsi irlo. Amen ke irling achok lake purthimi akemang ma ason kaprek ma irji hala ke alam avelo. Seta akemang kopilo hala abangsi lam ithelo. Si non alanglitum ahin pen kapangdakpon ateng pulotangte lakh isi abangphu abangphi aphan abang ke longle apatta ke piponpo. La-an abang mesenlo. Longle apatta pipo la-an abang mesenlo. Seta non kethek thulong abang ke neli lapen anu kaprek atum ta chiniji. Tame neli methang vasi tame rong jasemet rat pen kachingki kachethan dam ahut karjulong abang ke Hamren arlo ta, Socheng arlo ta neli arjudam longlo. Party workers jasemet chethan daklo pulotangte BJP along klembangphu klembangphi atum ahem alongsi hangji. Lapen daksi form pine ronji, lapen halaso ahut abang ke nangli BJP amonit ma, ASDC amonit ma, Congress amonit ma pu kachilir abang ke dokoklo. Anparta elected abangphu, MAC lapen EM atum amethang amat laso a-form keron. Alanglitum pen amatsi thurphut lapuson ta theklonglo. Lasi laso adim along abang ke angdeng angdeng kesung doji, ingdeng isi abang lalo. Non MAC atum thurphut pulotangte non Kopili Sonson, Pawan Kumar Rai pute kopulo lake. Non ke ante Karbi Anglong arat aphan ke ante ha Bihar pen kevang amonit si non ke longle a-form nangronpo ma non ke. Labang charju ailo. Lake ha India adet along British areng kelok atum nangdongthip pen thang achiprek avelo. India aso aphan ha areng kelok atum si nangcharipo, pu lason abisar lo mati. Non ta dak ta longle Karbi Anglong alongle si Karbi atum aphan si non ke ha Bihar pen kevang abang si non form nangronpo. Pu lasonsi dak kaprek kaprek homosti ha Deopani pen kechenglo, along kaprek kaprek dak dum theklongpo. Lahai lo. Lapen ingdeng hini akesung abang ke non elected atum anparta jasemet party workers atum pulotangte lake isi a-political party pen cheraplok atum lo lake. Political party pen cheraplok atum lo pulotangte party amen chilirpo. Lahai lo. Chilirle pu seta hala komane komane atum abang hadak kedam sangrangpo. Pa nelitum le pangcheng seta ha BJP atum kevang sangrangpo mati lake. Congress atum kevang sangrangpo. Laso isi angdeng dodo party pen keklem along abang ke. Lasi hala dak ke thakdak lo si political head pulo latum ke sorkar pen keklem kedam angdeng along an abang ke alanglitum non political head atum ke keklemdun nangji kenang avelo. Ne elected atum. MAC, EM atum keklemdun nangji kenang avelo. Alangtum arpu kali mati lake. Non longle phelang aphuthak kachingvai aron kapinchong. Oh, lahelo arpu ke. Aron kapinchong. Lasi aron pinchong-etlo, chok-etlo ke non. Non keklem nangji abang ke dak circle office atum dolo. Dak Karbi Anglong Autonomous Council a-secretariat dolo. Dak pen bang pachetoi nang, arong arong padam nang. Jongsi administration ahin pensi jongsi dak klemponlo, circle office jongsi klemlo pulotangte dak abang ke jok a-party amonit ta dak ke kedam sangrangrelo. Halasi kenangji mati. Lasi non ketheklong abang ke lahai hui alam pangrum-et pen ketheklong abang ke non laso purthimi akemang pu lo, longle patta keronji pu abang ke si rat chari ale kacho-enji aphansi akengkam kedeng lasonsi mandetlo. To, rat chari ale ta cho-en non mesensi keklem pulotangte. Ta lata kalidetlo. Non abang ke komatne APHLC along kekroi amonit pulotangte halaphan abang ke non ke koirok lasonsi mandetlo. Lake non aklong damde chinipo. Aklong damlo, media atum ta arju damlo te chingdet ko solam ke. Lake phobomlo, lalo. Lapen neli kedamtang dak Langkung Habe Auditorium along lamthama kedo ahut neli laso karjudun kali binong ke neli kethandun ahut ke neli ration card alam pudun laso ahut. Si ration card alam det le neli kipu kali halaso ta. Monit atum alam jongsi lin pamelo pulo tangte neli kipuvek abang ke ration card pudet kali asontin along ta party chilir chotchot amat hala kelong nangjivek atum abang longledetpo alam amatsi neli pudam laso ta. Alam abang athe jongsi arju pamelo pulo tangte neli ration card alam le ningje vong kali. Halaso ahut neli ardi kipi abang ke rat aphan avarsai kipi ahut kopi apotsi party an amen pen le pacherap lok ma pu abang. Neli karju abang ke. Lasi non ta dak Diphu Medical College along adunlo pulo tangte daksi kachelang atum ke dukpikpik atum ta ration card kave ajoine abang ke laso Ayushman avepo anpar ke si kachelang nang ma chitu neng ke chainong chejordet, chelong chejordet, long chejordet lapu-ansi latum dak keso chelang nang chitu unji. Lata lake nang laso party BJP kalidet ke apot nangphan ration card nangpipepo ajoine pen lo ke lahai phone nang ke. Jo non lason thotsi non dak longle apatta kipi along ta laso alam nangle tanglo. Nang BJP aphan kekroi amonit kalidet ke nangphan itum longle patta nangpi thekthe. Lake dokoklo. Ako party worker aphan arpu pilote lake ningjevekpo lake. Ningjevekpo lake. Laso apotsi party worker aphan le kipi nang kali, lapen political head elected atum aphan le kipi nang kali. Kipi nang ke office ason bang klempo. Office aphan peknon bang klempo lake. Lahelo neli puji ke. Longle phelang jongsi langdam pulo tangte, Karbi Anglong arlo abang ke ha atok anno Karbi Anglong arat aphan chingki damlo pulo tangte, longle apatta alam arju damlo pulo tangte lake kave si ke-onglo. Don kep pen edon ta doji ma ave ma pu-an angdengsi dolo. Anke non lason akesung chit apor ahut keche kebe atum aphan mate non tribal atum aphan non longle apatta kepiponji aphan avarsai pipondet pulo tangte lake kevirji bang prap suchet pu he. Bisar alam Karbi Anglong kevirji aphan ningkan 50 dolang pulo tangte prapchet pu. Ningkan 30 angbong virpo. Jongsi non longle apatta kepiponji along bang keche kebe aphan ta avarsai pipondet pulo tangte. Lasi neli puji pu abang ke jasemet ke rat alongsi jakong do pu abang rat atum si chini pame nang. Lapen rat along jakong do pu abang ke jakong chepharang ke lake thurkapram nangji, chingpon chingthi varet nangji pu abang kali seta ilitum ning kephophe, kekroidunde kachekroidun kangtungte ason an abang ke ningje dak hai nang. Non son son jo purthimi kemang pulo party workers atum aphan si arpu pi-et hadak si itum chodam tu nangji pu abang ke lake chekeng kedetlo. Pi pulo doklik pen te ilitum. Ningje nangpo. Lo kethan, lo kacharli avarsai mesen nangji. Quality education pu. Lo kethan atum masi abainong longle lang pulo tangte kosonsi dak a quality kevangpo mati. Laso aputhak pulo doklik pen te ilitum. Pi pulo ningje nang deke. Halaso abang si neli pudam. Ilitum ning apun kephophe, ining kangsamse ason an abang ke sorkar aphan ke ilitum si ningje nangpo lake. Ilitum si arpu dolo, kana ningje abang avelo lake. O kaningjeje helo ke chokchelo, daklo. Lasi sorkar ke pini so sorkar penap ke komane sorkar tahai seta, ingni aling seta, rat ke lake, sorkar aphan ke jongji aron ta dolo, lapen jong ta jong nangpo. Puji pu abang ke jasemet non circle office ke Karbi Anglong along ke langdam pulo tangte chetangte lang. Hala arat ke-ong adin nangthe pen a circle office ke long phlivet mati. Chekeng kedetlo. Non West Karbi Anglong, Nijang Karbi Anglong langdam pulo tangte Dongkamukam elongvet. Anke ha Meghalaya border daiklok pen ha Mukoilum Umkhermi asor ha pu pen tangka ingdat dunsi dak an vang nanglang Dongkamukam. Anke circle office along ke monit hala avoreng avarsai keklem atum dopet pepo, pini la do penap hala avedet pu anpo, plengple keklem ta. Tum sungpikpik. Lasi neli puji pu abang ke ahoklo, kadokave ta patta kelong nangji aron dolo, voiphit seta hala helo vingving lapen keduk kesung atum aphansi paphrang nangkokpo. Lake ning ke-oiji alam avelo, lake banghini a-ok aphan mesen lapen inut abang a-ok aphan heno pulotangte ma aphansi kanghon pabat nangji ma itum chinilo ke. Hala sodet aphansi itum kanghon pabat nangkokpo. Komat akhei atumsi kelongsi. Lasi jasemet ke Karbi akhei aphan atum aphansi dak inglong aso atum aphansi jasemet ke panong nangpo kechengsi abang ke, lapen duk muchot sung muchot atum, lapen helo muchot chot atum aphansi jasemet ke non laso purthimi kemang along abang ke longle patta kipi ponji aphan abang ke panong pi nangpo, lapen party workers atum aphan ta klemklesi, dak office along arpu kedo atum aphan toisi, dak party, song dhorom langle pin pensi ilitum akhei aphan abangsi dak ke longle patta abang pi nangpo. Lalote purthimi akemang pu akemang abang mesenpo. Non ration card alam ke ongdung atum ke lam sotin kok seta lake lam thepiklo. Rong arat atum aphan, keduk kesung atum aphan ke lam thepiklo. Neli ketheklong jasemet dak Diphu Medical College along keso ke-un-e ongdung atum aphan apor chelonglong ahut kelangdundun apot. Alanglitum ration card kave ajoine la keso kachelang arloso anam kachitu tekangji aphan chelong chainong kachijor theklonglo, lapen hidi longle kachijor theklonglo. Lapen komane jongsi ahok tinte lang pulotangte dak Diphu Medical College along ansi nini apor chipidun nangpo, daksi thekdakpo. Lasi non akenangsot abang ke ilitum kachini nangji abang lahelo, keduk kesung atum aphan, ration card kave atum aphan dak Karbi Anglong Autonomous Council pen arong arong pangnidamsi, monit toisi, a list en nangji neli puji abang ke. Komat mat atumsi ration card kavelang ma. Laso list abang en nangji.